Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Y feliz anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djaweps 26 di januari 2023. Ami ta Jenny Ray Dirks y nos ta pasa mesora pa nos titularnan. Den Telenoticia, awe Cuerpo di Aduana Aruba a celebra e Dia Internacional di Aduana. Ademas, turista cu tabata snorkel a fayece den lama na Mangel Halto. Tambe, Ibiza conta cu un gran cantidad di participante pa e Betico Croes Memorial Run. Y den internacional, Merca y Alemania lo manda mas cu 60 tanke di guera pa yuda militarnan di Ucrania. Y anualmente ta celebra e Dia Internacional di Aduana 26 di januari. Ayer e Cuerpo di Aduana di Aruba a celebra e dia special aki cu un santo sacrificio di misa y un desfile. Patrick Everon tin e detayenan. Ta Dia Internacional di Aduana. Cuminsando di dia 20 di januari caba a tene diferente actividadnan den cuadro di e celebracion di e dia aki y awe, den parti mainta, a tene actividadnan di hubileo pa celebra e dia special aki. Nos di Telenoticia a entrevista algun persona presente na e hubileo, incluyendo Minister di Cultura y Finanzas Xiomara Maduro, pa splica un poco mas tocante e celebracion di e dia di awe. Promé ku tur kos, felis Dia di Aduana pa tur e aduaneronan ku ta hasi un trabou importante pa komunidat di pais Aruba i en espeshal pa komersio na pais Aruba. E trabou di aduana ta un trabou di honor, nan ta karga unifòrm i e unifòrme mas ku klaro ta trese ku nele un rèspèt pa e trabou i tambe rèspèt ku aduana tin den komunidat. Awe sigur ta un dia di húbilo ku a kuminsá Ku lokual ta un santu sakrifisio di misa, so promé ku tur kos nos ta yama Dios danki pa su forsa, su sabiduria i su pasenshi pa ku e trabou ku tin ku wòrdu hasí i mas ku klaro awe nos ta yama bon bini tambe na lokual ta e kuerponan di Kòrsou i tambe di Boneiru ku ta huntu ku Aruba pa selebrá e dia importante akinan. Nos a hiba diskurso di kual e orenan manera m'a indiká no a hiba diskurso komo mandatario enkargá Of como por ehempel e suidadano di pais Aruba, pero nos a hiba un discurso como ser humano. Como ser humano cu semper ta concentra tur dia ariba e parti pa busca felicidad y den esaki ora eynan nos a comparti algun palabra di sabiduria y cu e peticion pa cada un di nos como ser humano reflexiona ariba e parti akinan. Paso na fin di dia, despues manera nan ta bisa di mandato, di funshon, di uniform, ta e ser humano ta esun ku ta keda einan i ta e ser humano ta esun ku ta den buska di su felisidat tur dia. Direktor di Departamento di Aduana Aruba, Roderick Croes, i presidente di Sindikato di Aduana di Aruba, Edward Maduro, tambe a kompartí algun palabra tokante e dia speshal aki i ta menshoná e retonan ku Aduana Aruba ta enkontrá diariamente awendia. E dia aki ta un dia spesial. E ta un dia spesial pa nos tur na duana. Mi ta kere e famia di duana ta rekordá. E ta un ku nos tin un un tarea importante den komunidat, tarea importante pa gobièrnu por haya e e fondonan nesesario pa e por kubri ku su su debernan, pero tambe e hopi importante pa nos por Hasi tene Aruba limpi di kosnan malu ku lo por drenta Aruba. E reto ku nos ta konfrontá, mi ta bisa ku, manera bo mes ta bisa, eigenlijk ekonomia mundial a bira, a krese, Aruba ta importando tur kos i duana ta esun ku ta pará na frontera ora ku produktonan ta wòrdu importá. Trabounan a bira mas hopi, mundu a bira mas lihé, nos ta haya awor aki e tempunan bo ta haya kartanan ta drenta, bo ta bo ta wak nan, bo ta kontestá nan. Awor aki mailnan ta drenta na na trinta, 35 mail ta drenta pa dia, bo tin ku bo tin ku handle nan. Dus e trabou a bira mas hopi mas lihé. Nos tin mas trabou ta biniendo tambe, sigur den den e kuadro di landspakket, nos tin di diferente parti tin trabounan ta yega pa duana i tambe e E parti ku gobièrnu ta purba di di promové e konsumo lokal tantu komo tambe invershon na na isla. Tur eseinan ta trese mas trabou pa nos i e ta e ta un reto pa nos por traha mas efisiente, mas efikas, pero sigur sigur huntu nos ta logra. Na promé lugá mi kier a manda un palabra di felisitashon pa tur e duaneronan, tantu ku ta den dienst ainda i esnan ku a bai ku penshun, pasobra una bes ku bo ta un duanambtenaar bo ta keda duanambtenaar. Boso por a tuma nota ta tin hopi penshonado awe na misa. Tambe un felisitashon grandi pa e rumannan di paisnan Kòrsou, Boneiru, US Customs na Aruba. Anto Boneiru tambe tabata tei i Surinam tambe a manda felisitá via mensahe. Esei ta korekto, señor Hoek. Na Aruba i mi ta kere rònt mundu hopi hende ta no ta aware, nan no ta konsiente e importansia di e kuerpo di aduana den un pais. Nos a bisa yen biaha, nos a ripití e hopi biaha, kuerpo di aduana ta e kuerpo ku ta pará na frontera, esun promé yamá tantu pa pa kuida ku lokual drenta na pais Aruba, tanten ku nos tin un lei di invoerrechten ku mester wòrdu kumplí. Tambe parti di no fiskal unda ku bo tin ku hasi kontrolnan riguroso pa pa evitá ku konan ilegal, merkansianan ilegal ku mester un vergunning, kosnan ku ta kontra lei drenta. Kimen dus kuerpo di aduana ta un kuerpo hopi importante na tur pais. Ami ta Patrick Iveron pa Telenoticia. Aña pasá Minister di Labor, Integracion y Energia, Glenbert Croes, a bishita e compania Petroecuador pa asina sigui explora e manera pa cumpra e petroleo mas barata sin cu tin di pasa via intermediarionan. Minister Croes a splica mas riba e meta pa baha awa y coriente na Aruba. Pa RDA, den caso aki, y FEMSA, Fuel Marketing Supplies Aruba, cumpra direct di Petroecuador, sin intermediario, sin comision pa intermediarionan, ya caba eynan bo ta bay logra un costo di heavy fuel oil hopi mas barata cu loke actualmente ta worde paga na Aruba, pa e por worde pasa pa web, pa asina web por baha prijs di awa y coriente. Den web su structura di costo pa produccion di awa y coriente, heavy fuel oil ta un componente grandi. Ke men ora cu bo logra un miho prijs, un bon descuento, no loke nos ta paga awor aki. Esey ta bay yuda, FEMSA ta bay yuda Fuel Marketing Supplies Aruba door di logra un miho acuerdo directo, ta bay yuda nos traspasa e descuento aki pa web y web ta traspasa esaki pa pueblo y pueblo ta bay mir'é den un bahada den prijs di awa y coriente. Esey ta nos meta. I den nos sekshon di suseso, awe den oranan di mèrdia, un turista ku tabata snorkel na Mangel Halto a fayesé den lamá. Tambe, awe den oranan di atardi un señor a kousa destrukshon na un Hyundai Shinishi den parking lot na Linear Park. Nos reportero di suseso, Wilfer van der Biesen, tabata na e ambos suseso aki i tin e siguiente detayenan. Djaweps merdia e boto di Pelican Monforte tabata ku grupo di turista den e boka di Mangel Hato i aki turistanan a bai snorkel. E personal di Pelican a tuma nota di algo straño na un di e turistanan. Aki e personal mesora a bula den awa i bai den e direkshon di e turista. Aki a konstatá ku e persona no tabata reakshonando. Mesora a bati alarma na outoridat unda a mobilisá polisnan i ambulans ku urgensia pa e área di Balashi. Debí ku e katamaran no por a yega na e pir di Palm Island, e fastboat di Palm Island a duna un man pa trese e persona na e pir miéntras ku tabata tin reanimashon andando. Ambulans a presentá basta lihé na e pir di Palm Island i a sigui ku e reanimashon pasobra e turista no tabata reakshonando, pero lastimamente tabata en vano. A yama dòkter Texer pa presentá na e sitio pa konstatá morto di e turista, ku ta un persona riba 60 aña di edat. Slachtofferhulp tambe a presentá na e sitio pa duna asistensia na e famia di e fayesido den e momentonan aki difísil. Djoes den oranan di atardi sentral di polis a haña informashon ku un señora lo mester ta kibrando un outo Hyundai Shinichi su bentananan den e parkelot banda di Reflections na Linear Park. Mesora unidatnan polisial di playa a keda dirigí na e sitio. Aki a bin enkontrá ku e dicho outo Hyundai Shinichi ku tur e bentananan destruí. Tambe a enkontrá ku e señora ku a kousa e destrukshon aki. Mesora a detené i a pidi transporte polisial pa asina transport'é pa warda di polis pa motibu di destrukshon na propiedat di hende. Tambe polis a tuma dato di varios testigonan cu a mira e sucedido aki. Wilfred van der Biesen, Tele Noticia. Y nos ta bolbe cu un recapitulacion di e manifestacion cultural di Dia di Betico. Como tambe Prome Minister di Corsou tabata invitado di honor n'e acto protocolario di Dia di Betico. Nos ta bek mesora cu mas noticia. Busca bo Banco di Caribe Tinacount Pone bo placa move cu bo Tinacount Cu mi Banco di Caribe Tinacount Ami mes por shop y paga online Exclusivamente pa e hobennan Di 12 aña pa 17 aña Usa bo cuenta pa bo tap, tip, swipe y paga online Maneha bo placa for di trempan Check it out at bancodicaribe.com Banco di Caribe Tinacount Bo placa, bo libertad. Experience the fresh scent of Beep Berry Burst Air Freshener. Revitalize your space with this refreshing scent from Beep. For a happy, healthy home. Mai, del pest control a yega. Aha, e profesionalnan di berdad a yega, laga mi bai wak. A yega, ma bispa e matanan. Bon dia mi yu, e matanan ei tin problema. Ya mai, mi ta kla. Bo hasi un bon trabou? Sigur sigur. Bon dia. Bon dia. Mai, awor ku trabou a kaba, awor bo ta kana yega? Limpa mi sinti kabes. Wine it up den carnaval cu Seita Aruba den ambiente creando conexion conexion uy cone conexion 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 creando conexion cu Seita In 69 we party So move up behind the truck everybody Plumas den chipa ya tu caminda Seita Bula den bula bo Ban goza Seita Ha Seita bo sponsor oficial den Carnaval 69. Creando conexion. Djamarsa nochi a tuma lugar riba Plaza Libertador Betico Croes e manifestacion cultural den conmemoracion cu Dia di Betico. Caminda presenta varios grupo musical, gruponan di baile, declamacion di poesia y sin lubida e Feria Culinario Arubano pa haci anochi aki uno special. Aldrich Werleman cu e detayenan. E manifestashon kultural pa selebrá e Dia di Betico tabata un yená ku músika, poesia i gastronomia krioyo. Aki ta kaminda ku e pueblo a uni huntu pa selebrá e gran dia di estadista Betico Croes den union i positivismo. A kuminsá e anochi ofisial ku e himno di Aruba kantá pa Tabitha Smith Heemstad, akompañá pa All Stars Band. Betico mes tabata un musico, tabata un hende cu tabata sa cu musica ta locual ta uni un pais y p'esey awe manifestacion aki tambe ta na honor di e union ey cu el a inculca den nos, e amor cu e tabata tin pa Aruba, pasobra el a stima Aruba enormemente hopi y awe sigur nos kier brinda e amor ey pa su recuerdo. E tabata un persona cu a asina un vision. E amor pa Aruba ta asina grandi y esey ta locual nos ta purba inculca den tur nos muchanan tambe, pa nan stima Aruba, pa nan duna miho di nan mes pa Aruba por bay padilanti. Nos cada un tin un pida Betico, un poco di Betico den nos y nos cada un tin e posibilidad y e potencial pa logra cosnan grandi pa Aruba. Nos ta bisa hopi biaha Aruba ta bendiciona, anto eynan so caba bo ta weta e con especial Aruba ta. E bendicion, e suerte cu nos tin, e trabao duro, e amor, cualkier cos cu ta. Nos ta bendiciona y hunto nos por logra cosnan hopi grandi. E acto cultural a sigui cu un baile di cinta y un declamacion di poesia. Misa. Awe bo tin yu ku nunka a tende, ku tampoko no sa di bo lucha. Ma ami, un bon yu di tera, hamas por para un banda den silensio i wak abo i historia di mi tera pasa pa olvido. Riba un dia manera awe, nos ta bisa nos nos Libertador, Danki pa stima Aruba asina hopi. Bo stimashon ta inspirá nos stima nos nos pais tambe meskos, purba stim'é meskos ku ku el a stim'é. I ohalá esei nos keda inkulká den nos yunan pa nan tambe stima Aruba manera el a stim'é i i pa nos por kuid'é. Bo ta sinti tambe Kon turistanan ora nan ta na Aruba nan ta nan ta eksperensiá e selebrashon di nos kuminda outéntiko, nos kultura, tur ta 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 yena nan ku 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 manera un tipo di orguyo tambe kon un pais asina chikito por a logra asina hopi kos den un trayektoria relativamente kòrtiku. A sigui ku un konsierto di Dia di Batico kaminda vários kantante a uni i man den man a ekspresá e sentimentonan di union i positivismo. Como gobierno nos a decreta tambe un aña di union y positivismo y habriendo e aña den luna di januari caba cu Dia di Betico caminda cu nos por mustra nos union como comunidad y celebra cu hopi positivismo Kiko tur nos ke logra e aña akinanan? No ta solamente e parti economico, e Rubiano ta gusta tambe e parti emocional, e parti di cu bo ta sinti bo orguyoso. Y mi ta kere un dia manera awe ta demostra esey cu e Rubiano ta orguyoso, nos ta orguyoso di nos idioma, di nos bandera. Nos ta un pueblo cu no ta, no, no, we're not for sale. Anto esey ta bunita y bo ta wak e awe tambe. I a kulminá ku ekspreshonnan históriko di Betico Croes presentá pa Robo Jandor i su solo banda show. Aldrich Werleman, Telenoticia. Danki, Aldrich. Y durante e acto protocolario riba dia di Betico, djaranson ultimo na Plaza Libertador Betico Croes, nos colega Andrew Vrolijk a hiba un entrevista cu Prome Minister di Corsou, Gilmar Pisas, encuanto entre otro e bishita di famia real na hermana isla Corsou, como tambe apertura di frontera entre Corsou y Venezuela. Prome Minister Pisas ta elabora ariba e siguiente topiconan. Prome instante na Kòrsou m'a bisa ku dia 30 e delegashon venezolano ta yega, pero awor aki m'a wòrdu notifiká pa kòl nan ta yega dia 31, ta teniendo tur nan papeleonan, anto enanan nos bai mesa pa nos por yega pa habri frontera, kaba nan ta kla pa nan parti, nan lo tabata kla pa habri frontera kaba, pero di nos parti di Aruba i si tambe parti di Hulanda representando Reino awor aki, nos tur tin nos puntonan, pero Kòrsou ta praktikamente kla. Pa habri frontera ta manera mi a bisa na Kòrsou, e ta bai pa basá riba fruta ku berdura so, ku e ta basá si bo a paga tino awe, ma mira ku Merka a otorgá, esei netamente no ta bai hasi febrüari na Hulanda, Merka a otorgá permiso na Trinidad pa e por hasi gas, negoshi di gas ku Venezuela. Ke men e direkshon nos ta bai, so nos tin ku lanta nos pais bèk, anto habriendo e frontera ta dal stapnan grandi pa nos bai e di dos stap ku ta atendé ku via di Reino, ku gobièrnu merikano splikando nan ku nan sanshonnan ta afektando nos, anto nos ke un solushon pa esaki. Anto esei dia 31 ke ta hiba e kombersashon, nan a bisa kaba ku nan ta bini pa kaba kos, anto ban spera ku mesora su tras nos por kuminsá pa parti Kòrsou sigur, ounke nos a keda uní, nos por kuminsá anunsiá ku nos ta kla pa habri frontera. Sigur, papiando di Reino Hulandes, den e dianan siguiente pais Aruba, Kòrsou, komo tambe Boneiru i Sint Maarten lo ta risibiendo delegashon di su Ekselencia Rei i Reina, komo tambe Prinses Amalia. Kon Kòrsou mester preparando pa esaki? Bon, e ta un preparashon total, pero kon ku bai bin e tin su sekresianan kuné, netamente awor aki esaki ta wòrdu aprobá den Konseho di Minister, e plan ku tin, anto esei ta wòrdu komuniká na pueblo, pasobra te na pueblo no sa, pasobra nan a mantené mas sekreto posibel, pasobra tin un posibel, ta tin un posibel menasa, si no nos a komand'é. Riba prinsesa, por esei mi ta kere ta achterald, anto esei ta bai duna nos oportunidat awoki pa bisa pueblo na unda tur e lugarnan ku nan ta bai ta. Kebé nos hopi kontentu ku nan bishita, anto esei un bia mas a keda demostrá e laso den reino aki. Nos tin un rei, ami mes tin aki, den e kaso aki nos tin nos rei den reino, anto nos respet'é, anto e ta bin hasi bishita ku su señora esposa i su yu muhé pa sera konosí ku e paisnan. Den Caribe aki anto pa nos ta hopi hopi honra cu nan bishita. Y awe lider di partido PPA, Lisette Malmberg, a anuncia su retiro for di e partido y for di politica den un comunicado di prensa pa dedica mas na trabounan filantropico y actividadnan cu organisacionnan y fundacionnan local cu metanan comun. Su compromiso ta pa sigui traha den diferente forma pa por contribui na bienestar di pais Aruba. Lisette Malmberg ta gradisí tur esnan ku a vota i sostené partido PPA i ta sigurá tur e siguidornan ku e plataforma polítiko lo sigui ku e kompromiso pa e kambio real, komo tambe reorganisá i buska lidernan den komunidat ku kier mira un kambio den e área polítiko. Lisette Malmberg ta terminá bisando, Mi dushi pais Aruba, mi deseo pa bo ainda ta pa bo krese i bira un nashon den kual tur por floresé. Nos ta deseá Lisette tur klase di éksito den futuro. I resientemente a tene un workshop pa pone enfoke ariba e konosimento di derecho laboral. Aki ta trata di konsientisá ariba e responsabilidatnan di un empleado, pero tambe na e dunadó di trabou. Flora Pretronilia ta splika den e detaye e kontenido di e workshop aki. Locual cu nos ta dunando e dos dianan ki ta e parti dje Arbowet, tambe e parti di e landspakket, e parti modernisacion y tambe e parti flexibilisacion y na unda tambe cu ta papia e parti di e reintegracion na bo lugar di trabou of na un otro lugar di trabou. Esaki ta partinan cu ta hopi importante pa tur trahador, pero tambe locual cu ta haci hopi enfoke ta pa e trahador mes por reconoce e peliger na lugar di trabou. Dus cu no ta solamente e directe leidinggevende of e director, sino e trahador pasobra pa esey tambe ta parti di su responsabilidad na unda e ta traha. Den otro banda, e dunadó di trabou su responsabilidat ta pa kada lugá di trabou ta apto tanto seguridat, salud i bienestar. Sindikato Topa tambe a aserká Minister di Labor awe mainta, señor Leo Yassagaray su representante, dor ku minister ta ausente pa motibonan di trabou. Anto a entregá un karta pa bolbe bini ku e diálogo tripartit sosial laboral. Anto akinanan nos ta hopi contento pasobra esaki ta un formacion cu nos a conseha Minister di Labor un for 2018. E prome salida manera bo san ta corda tabata e Arbowet. Anto ideanan conhuntamente bo ta haña e tripartiet conform ILO cu ta dunador di trabou, e gremio comercial y gremio sindical. Den e parti tambe finalisando di e Arbowet, tambe bo mester wak e parti ku un dise ki lo bai tin preparashonnan, lo bai tin evaluashonnan di kada trahadó. E trahadó tambe mester sa ku. Kon konhuntamente e Arbowet e sosten dunadó di trabou, e trahadó i sindikato òf sino di un persona ku ta representá e trahadó, ku einan den e formashon inanan bo ta wòrdu evaluá, pero tambe bo tin bo guia i den nan kon e lugá di trabou mester ta. Awor si e werkgever, e dunadó di trabou, e trahadó òf gremio sindikal no tin e konosimentu, nan por pidi e ora ei pa deskundigen, dus hendenan profesional apto cu sa con ta registra e, por ehempel, e riesgo laboral y tambe por haci un onderzoek y duna conseho na tur tres partido. Esey ta algo hopi importante pasobra asina bo ta encamina e proceso. Y nos tin informacion importante pa tur cliente di Aruba Bank cu kier a recorda tur cliente cu nan tarheta di debito cu a caduca entre juni y december 2022 ta cla y por pasa busca esaki na e sucursal di Aruba Bank na Hato durante e oranan di oficina. Aruba Bank su sucursal na Hato lo ta habri riba e siguiente dianan, djasabra, januari diescuatro, bintiun y bintiocho for di nuebe or di mainta pa un or di atardi. Tuma bon nota di esaki, si bo tarheta ta caduca na binti bintitres of mas despues, no mester bin banco. Tur tarheta extendí ta caduca 31 di januari 2023. Si mira bon, si ariba bo tarheta ta poni valid through seis bintidos, shete bintidos, ocho bintidos of nuebe bintidos. Ultimo dia pa busca bo tarheta nobo ta 28 di februari 2023. Tur cliente di negoshi of Platinum Banking cu tarheta caduca entre juni y december 2022 por tuma contacto cu nan account manager directamente. Y keda cu nos paso ora nos bolbe Lotto Aruba ta introduci e wega mas nobo cu premionan instantaneo. Nos tin mas noticia aki rato. Bida ta drai rond di momentonan inolvidabel. Awe e ta hasi aña atrobe. Nuebe aña. Tempo ta bula. Mi welo a yega di bisa mi, tur kos tin su tempo. Pues gosa di tur momento. Stap pa stap mi ta forma mi bida. I awor mi tin un baby na kaminda. Huntu ku APFA mi ta krea siguridat pa mi famia, no solamente pa despues, pero sigur awo ku mester hasi nos kas mas grandi, mester refinansiá nos hipoteka. Ta bon mi tin un partner pa bida. APFA! Kiko ta bo propósito den bida? APFA ta krea awe balor pa mañan. E finalistanan ta konosí, Get ready for Aruba Kaiso en Soca Monarch 2023! Djasabra, 28 di januari nos ta on den Carnival and Entertainment Village. Hey, it's time to jump up, wind up your waist and put those hands in the air! Check bo tickets na Citgo Boulevard, Palm Beach, Esowel y Pay dot Away. Entrada ta solamente 50 florin. Danki na Setar NV. Ban Serio, Aruba Bank, Aruba Airport Authority, Balashi, Tele Aruba y Elite. Aruba Kaiso y Soca Monarch 2023, Let's go! Aruba Kaiso and Soca Monarch. When you have nausea, heartburn, indigestion, upset stomach, diarrhea. Pepto-Bismol ta aliviá nausea, diarea, kimamentu i malestar di stoma, kousá pa ekseso di kuminda i bebida. Nausea, heartburn, indigestion, upset stomach, Pepto-Bismol, busk'é na bo botika preferí. Lotto Cambiando Bida ta anuncia cu a introduci un wega completamente nobo yama Instacash, den cual bo por gana placa instantaneamente. Amanda Cruz, Marketing Manager di Lotto Aruba, ta splica con por hunga e wega nobo aki. Nos ta contento di por anuncia cu nos lo bay cuminsa cu e wega di Instacash, cu nos lo cuminsa cu tres wega cu ta cay bou di dje, cu ta five times the cash, ten times the cash y twenty times the cash. Bo por bay na bo rebendedor preferi Anto bo ta pidi pa bo Instacash y e ora bo ta puntra si bo kier five times the cash cu ta costa dos florin, ten times the cash cu ta costa tres florin y twenty times the cash cu ta costa cinco florin. Anto e ora bo ta pidi pa un di e tresnan aki y asina bo por hungu'e e wega al instante y bo por gana tambe al instante. P'esey e nomber Instacash. Tin. Dos sekshon riba e ticket, un ku ta para e winning numbers, ku ta e numbernan ganadó, i abou di dje bo ta haña un sèt di number. Si bo match e number ku bo winning number, asina bou di dje bo ta haña e suma ku bo ta gana. Dus por ehèmpel, si bo a match i bou di e suma ta para shen florin, abou bo ta wak kuantu bo a multiplik'é. Si ta un biaha bo ta bo ta gana e shen florin, si ta dos biaha bo ta gana doshen florin e ora. E premio di five times the cash ta paga te ku 3000 florin. E premio di Ten times the cash ta paga te ku 5000 florin i e premio di 20 times the cash ta paga te ku 10,000 florin. E premionan ku ta chikito, ku ta bou di mil florin, bo por kobra nan na e rebendedó mes, pero tur e premionan i mas tantu e premionan máksimo ku ta e 3500 i 10,000 florin lo mester di pasa na nos ofisina prinsipal pa por kobr'el. Nos kier invitá pueblo di Aruba pa por pasa na nan rebendedó faborito i asina pidi pa bo Instacash i pidi na un di e weganan aki i asina purba bo suerte ku Instacash. I nos ta pasa mesora pa e sorteo di Loto Aruba ku ta informá ku e Mega Plus su jackpot ta na 2.175.000 florin. Dus mañan bo tin e chèns di bira e promé miyonario pa aña 2023 pasobra e Mini Mega ta na 1.475.000 florin i ku solamente dos florin mas bo tin chèns di gana un total di 2.175.000 florin ku Mega Plus. Dus no pèrdè chèns aki, kumpra bo teket trempan pa asina bo tambe Ta den wega y gana cu Lotto e loteria di Aruba. Y keda cu nos televidente nos pasobra nos lo bolbe cu nos nacional. Merca y Alemania ta yuda e cuerpo militar di Ucrania cu mas cu 60 tanki di guera. Y tambe den deporte e team di Perla Gymnastics ta representa Aruba na Texas den e disciplina di gymnastics. Nos ta back mesora. Mata, flor y un jardín precioso ta loke ta crea un ambiente di tranquilidad y Ultimate Landscaping den Nijhofstraat 2 ta esun cu ta crea e armonia pa bo jardín cu su vitaminanan correspondiente y e miho gordura cu tin riba mercado. Ey mes na San Nicolas. Bo pas y tranquilidad no tin prijs pero dedica na bo matanan, hey, esey si ta drecha bo beis. Pasa cu confiansa na Nijhofstraat 2 San Nicolas, Ultimate Landscaping NV tin mucho mas di loke bo ta pensa y kere. Aki den shelu na no por pasa nos. Ya si koy loko. Pero mama. Bo ta korda kiko a pasa ku mama di bo ex? Aksidente fatal. Anto nan a kaba di ser un seguro di entiero, pero famia no haña nada paga. Mama, na onderlinge hulp si nan no haña tur kos paga. Hesus bo ta bon altura mi yu. E inteligensia ei ta di bo mama bo tine. Lastimamente mi bunitesa si bon tin. Onderlinge hulp, e sigurador di entiero ku kondishonnan transparente. The winning experience. Acumula bo puntonan y gana placa di biaha na Stellares Casino. Deal di cash, draai, draai, draai e wiel pa bo gana, wow. Deal di cash, goza tur djadomingo y gana placa. Y si bo ta durf, bo por gana mas. Want dámelo, best di cash, triplifica, best di cash. Awe nochi mi placa ta sigura. Stellares Casino ta duna bo experiencia di ta un ganador. Winning experience. Pasa un feliz carnaval. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. E djaranson ultimo manera custumber riba Dia di Betico, e prome actividad cu ta duna inicio na e dia conmemorativo aki ta e Betico Croes Memorial Run, organisa pa Ibisa. Minister di Deporte Endy Croes tabata presente pa duna inicio na e careda di dies kilometer como tambe seis kilometer. Siguientemente e mandatario como tambe e coordinador di e careda di parti Ibisa ta duna di conoce con esaki a bay. Cinco, cuater, tres, dos, un. Solamente seis. 6 or akinan den kurason di Santa Cruz a duna inisio na e Betico Memorial Run ku ta di varios aña ku Ibisa ta hasi esaki. Nos a komprendé ta tin alrededor di mil inskripshon i nos por a mira multitut di hende akinan ku ta sea kore dies kilometer, sea ta kana seis kilometer i kore seis kilometer. I nos por a mira tòg den un ambiente familiar tambe, hopi famianan hunto pa ku esaki. Nos ta apoyá, nos ta sostené deporte i nos ta deseá tur tambe na inisio Hopi éxito y banda di esaki awe tin hopi otro actividad tambe. Laga nos tur hunto como un pueblo uní nos celebra e gran dia di Betico recordando tambe memoria di Batico pa tur locual el a significa den e lucha y como realizador tambe di Status Aparte libertad di e pueblo aki. Loke a bin extra a bin mas participante, e careda ta sold out den su totalidad. Ta mi prome experiencia como coordinator di un careda grandi asina. Hopi satisfecho locual con e comunidad a reacciona ariba e careda. Lamentablemente hopi a keda afo, pero pa next otro aña cu poder di Dios cu nos ta bay amplia mas e cantidad pa asina nan por participa tambe na e careda. Actualmente boso ta trahando cu 750. 750 participante, correcto. Esey ta sold out. Esey ta sold out. Bo sa cuanto tin den dies y cuanto tin den seis? Den djes segun mi ta 227 participante, anto den seis ta 500 algo. Mi ta mi no ta exactamente for mi cabes, pero p'e banda nei. Awor ki nan nos ta wardando, nos tin e planesnan, ta e half marathon ta na caminda. Mi ta invita e comunidad di Aruba pa pa registra, anto pa participa den e careda grandi ki nan. Ta bay tin door prizes, cash money prizes, gift cards. Nos ta bai tin di 21 kilometer y con bisa nos ta bai tin di 5K tambe. Nos a cambia ruta. E 5K ta sali di Alhambra bai ta Embassy Suite bin bek pa Alhambra bek. Dus ariba camino no ta bai tin team di cuatro mas. Simplemente nos ta bai tin e individual y e duonan. E inscripcion a habri caba. El a habri caba anto E kareda mi ta 12 di mart. Nan por subi libremente riba nos websitenan di social media. E riba nan ta haya tur informacion di e kareda di half marathon. Dus invita un y un tur pa registra y participa di e magno evento half marathon 2023. Y recientemente un grupo di Perla Gymnastics a biaha pa Houston, Texas, unda lo representa Aruba den e deporte di gymnastics. Miguel Ortiz, presidente di Perla Gymnastics Aruba, ta elabora mas riba e competencia aki y tambe riba e preparacion. Cuatro luna y mei pasa nos a bin fe Panama y manera cu nos a yega nos a dicidi di tuma e reto atrobe y bay atrobe un competencia internacional pa asina nos por sigui crece cu e deporte y pa asina nos muchanan tambe haya mas experiencia. Experiencianan ta hopi importante pa motibo cu bo por train train pero si bo no tin experiencia e ora e parti psicologia di e mucha no ta sigui avansa. Nos tin awoki dies mucha ta bayendo total. Nos ta bay hiba level uno, dos, tres y cuatro. Preparacion a bay lo siguiente, nos tin nos coach Jarimar cual cu a prepara e muchanan aki y tambe nos tin nos tin coach best coach ever 55 cu ta di Miami cu nos tin un bon relacion cune a bin Aruba anto duna nos muchanan un master class private class pa asina sharpen the edges pa asina nos ta miho prepara pa e competencia aki. E competencia ta bay ta di shete y 28 di januari competencia ta bay ta. Nivel di e competencia aki ta un un di e nivelnan mas halto cu tin na Merca mirando cu ta Simone Biles ke men ex Olympic medalist y e ta wordo reconoci un cu como un di miho atletanan den gymnastics. Manera mi a geef aan caba nos ta tuma e reto aki. Nos muchanan ta bon prepara y nos ta bay shen shen p'e. E nivel di Aruba ta hopi importante berdad. Recien nos a sinta cu Federacion di Aruba y Federacion tambe ta bay haci un competencia nacional, prome competencia nacional, cual cu ta super importante p'e muchanan. Manera mi a geef aan e competencia aki ta un competencia basta grandi. Nos ta e promenan, nos por bisa nos ta e promenan cu a asisti un competencia riba un nivel halto asina aki. I den nos segmento internashonal, direktor di Organisashon Internashonal pa Migrantenan, esta Antonio Vitorino, a komentá ku 51% di migrantenan ku a fayesé durante trayektoria di emigrá na e Karibe durante aña 2022 no por wòrdu identifiká i ta hasi difísil pa informá e familiarnan. Ademas, Chile ta eksigí e libertat di e presonan polítiko ku ta será na Nicaragua bou di gobièrnu di Ortega. Y Merca hunto cu Alemania lo manda un cantidad grandi di tanki di guera pa Ucrania. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. En el marco de este foro de CEPAL sobre migración, la Organización Internacional para las Migraciones publicó su más reciente reporte de migrantes desaparecidos en el Caribe, que alcanzó una cifra récord en 2022, 321 personas, en comparación a los 180 de 2021. En primicia, La Voz de América habló con el director de la OIM, Antonio Vitorino, acerca de este reporte. Lo más impresionante es que el 51% de los muertos no han podido, no han sido identificados. No sabemos quién son, dónde vienen. Y por eso no podemos comunicar a las familias que sus entes queridos han fallecido en la trayectoria migratoria. Y eso es muy penible desde el punto de vista humano. La cumbre de la CEPAL busca mejorar la calidad de las estadísticas sobre flujos migratorios. Son datos valiosos para informar al público frente a discursos que en ocasiones fomentan desinformación y pueden tener un impacto social y político, explicó a La Voz de América John Wilmoth, director de la División de Población de la ONU. A medida que se supera la pandemia de COVID-19, los flujos migratorios se han ido reactivando, indicó Stefano Scarpetta, director de Empleo, Trabajo y Asuntos Sociales de la OCDE, para quien mejorar el proceso de movilidad y la integración de las personas es fundamental. El director de la OIM aseguró que es fundamental tener en cuenta las proyecciones migratorias para establecer estrategias y políticas migratorias que puedan ayudar a enfrentar la movilidad humana en el mundo. Informó Celia Mendoza de La Voz de América desde Naciones Unidas para Telearuba. El presidente de Chile, Gabriel Boric, fue enfático al referirse a la situación de Nicaragua durante la cumbre de la Comunidad de Estados Latinoamericanos y Caribeños, CELAC. Además de denunciar la situación de los derechos humanos, el mandatario demandó elecciones justas y para ello se mostró anuente a liderar un diálogo en el país centroamericano. Nicaragua no fue receptiva con la propuesta de Chile. El canciller Denis Moncada, quien asistió a la cumbre de la CELAC ante la ausencia del presidente Daniel Ortega, defendió que su país es una democracia y reiteró que es víctima de injerencia de Europa y Estados Unidos. La mayoría de países latinoamericanos han respaldado las resoluciones de la Organización de Estados Americanos, que demandan la liberación de los más de 200 presos políticos y la realización de elecciones democráticas. Desde Managua, Donaldo Hernández de La Voz de América para Tele Aruba. Revirtiendo su resistencia de larga data, la administración Biden anunció este miércoles que enviará 31 tanques M1 Abrams a Ucrania, en lo que es un paso importante para armar a Kiev en sus esfuerzos por recuperar territorios ocupados por Rusia. No es una amenaza ofensiva para Rusia. No hay amenaza ofensiva para Rusia. Si las tropas rusas regresaran a Rusia, allí estarán donde pertenecen. Esta guerra terminaría hoy. Se necesitarán meses para entregar los Abrams y entrenar los soldados ucranianos que lo usarán. El Pentágono había mostrado reservas sobre cómo Ucrania mantendría estos equipos, pero Estados Unidos llegó a la conclusión de que era necesario enviarlos y así dar la cobertura política que buscaban países como Alemania para enviar sus propios tanques. De hecho, este miércoles el canciller alemán Olaf Scholz anunció que su país enviará 14 tanques Leopard 2 a Ucrania y permitirá que otras naciones envíen los suyos propios, cediendo a semanas de presión nacional e internacional. Si bien las promesas hasta ahora están muy por debajo de los 300 tanques que Ucrania asegura que necesita para marcar la diferencia contra las fuerzas rusas, el anuncio de Alemania inmediatamente llevó también a funcionarios de Finlandia y otros países a decir que buscarían enviar tanques a Ucrania. Es una decisión destinada a desbloquear una ola de ayuda más fuerte por parte de Occidente en preparación para una esperada escalada de combates entre Ucrania y Rusia durante esta primavera. Moscú dijo que el envío de estos tanques es un plan desastroso y que no cambiará el destino del conflicto. Sin embargo, marca un paso significativo en el suministro de armas cada vez más pesadas de los aliados occidentales a Kiev. Desde Washington, Jacopo Luzzi, Voz de América para Telearuba. Esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi, pero mañan nos programa di Carnaval di Den Dje lo ta bibo y directo for di Jungle Vibes Café cu Andrew Vrolijk y Zion Yanes. Nan lo tin tur informacion di Carnaval 69. Televidente pasa un feliz anochi. Te otro biaha.